Баршаңызга ассаламу алейкум, курметтүү көрөрмендер, курметтүү казак эли. Бүгүн биз балыкка кетип бара жатабыз. Саат таңгы 4. Калан сыртынан ауылга карай балыкка баратабыз. Папа казыр эмне кирип кетти? Магазин кирип кетет. Суу ма, сок па бир деген арда алат. Сосын жайлап машина менен жолго чыгып кетебиз. Жол примерно 30 минут, 40 минуттай убакыт алат. Анда барганча бир 5.5-6 саат чыгар убакыт. Сосын ары карай Сазанга кармак салатын болобуз. Сазанга. Да. Арасырасы бойлы қорт. Я. Каз, каз. Жок, жок, жок. Дина, дина, дина. Пса.
тасталды. Таяқ жерге тасталды. Ана сұмыра келіп, мен кеп, мен де. Мен де оқырманда. Ойбай. Мен. Мен алған. Бармайсыз ба? Жаңа ана жерде видео түсіп тұр. Жай қарап тұр. Уақ балық шығар. Мына жайымға ұқсайды қағыс. Я. Ух, бля. Шо ж пытнуло? Бар, бар. Өзі ғо, стоп тұрам. Жоқ, үлген жоқ. Но өзің весін аңғыра, бейіп тұрам. Мен ауыр екен. Барайын ба? Білмейм ол. Жоқ, жоқ, кетпейді тұрыс. Қамын сөйледі кетпейді жәнтіп, боқтады. Жел тұрып кетті. Желге қарсы кетіп батырмын жылан. Көрдің бе? Бар бар. Соң айтам. Сал жердің ғо? Ой бай. Күй жоқ сазан. Күй жоқ сазан. Торманчик. Қалай майыстырған көрдің ба мынаны? Мынаны жылтсат. Дымшанысқа болады.
қалай өлген едің қара? Соң айттым, қалай жеген бұны. Еба. Жатайсыз. Есть? Қадалып қалмасы деп тесе тартып отыр. Жүк. Ей, бер кел. Кетіп қалмасын. Аржағына келді. Сияқты болды, маған қарай тартты. Мә, базар жоқ. Тым шанс болмайды. Үліп қалды, балығымен қосып. Қалды? Үліп қалды, қалды. Қазір күт. Шығарын. Е, бас пенесіп кетті. Балқ кәдір.
сындырып шыққан сазан. Жүтіп қойған жүтіп. Бірақ қамықсын. Чехол, а ты не маскируешь?